Skoda a bdet l'am qui m'a camlé tout avec une nouveauté بعد السكالا لا كومباكت اللي جربناها الشهر اللي فات. مرحبا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو. معكم صدري اسكندر واليوم باش نقدم لكم ان تو نوفو اس يو في في السوق التونسي. ان نوفو اس يو في زاد عن سكودا بعد الكاروك والكودياك هو سوكاميك. لي كود ستيليستيك نتاعو جدد كيما لاذوي هذم سور دو نيفو باش نكتشفوا مع بعضنا تريزون ديتاي ونجربوا هوني في جبولات. الشهر اللي فات جربنا السكالا لا نوفيل كومباكت في الجام سكودا، اون جام وين نلقاو كراهب صغار كيما الفابيا دي برلين زادا لوكتافيا وبالطبيعه دي اس يو في ثلاثه عندنا الكودياك الكاروك واليوم ان تو نوفو اخر واحد اسمه يبدا زادا بكا سوكاميك. SUV urbain donc في الكبر نتاعو 4 متر و 24 سنتي في الطول تقريب كم اون كومباكت اما اعلى تبع دونك سيجمون محبوب برشا وين اللوك من اهم الخاصيات نحبوا كهرباء عندها ديزاين شباب كيما سوكاميك مزيان باللاذوي هذم سور دو نيفو نلقاو هوني اون سيناتور لومينوز اليك بالكريستال لايتينغ مزيان برشا واول مره عندنا الشكل هذا سور اون سكودا يوصلوا حتى كشي سات كروند كالوند فوق منها عندنا الكابو هو زادة مخدوم بالبوصلاج هذا كي نتابعوه تقول شعلي يعطي فورمة الكالندر باللوجو سكودا. Des angles droits qui l'ont aidé à style Skoda, la marque est موجودة في تونس من العام 2015. Une voiture donc anguleuse qui n'a rien à voir avec le télé, avec des feux à LED à clignotants séquentiels, ou même le Zeda des clignotants séquentiels, Haja Nedra et Mzienalis. من لاطو لا سي في في الكاتيجوري نتاعو كاتيجوري وين نلقاو البيجو 2008 ولا التويوتا سي اتش ار وعندنا هوني لا فاموس بلاتفورم ام كيو بي علاش نقدموها موجوده في الجروب فولكس فاجن على الموديلات الكل اللي عندهم الكبر هذا فولكس فاجن بولو سيات ارونا وحتى من لودي كيو 2 اون بلاتفورم موديولابل الخاصيه نتاعها هي لومباتمون نلقاو تزيد في وسط الموديلات. كيما الكوفر 400 تيتر او حتى كشي 1400 كي نهبطوا البوكيت وكي لعبة عند سكودا عملتلي ما نلقاوش اللوجو نلقاو لي ليترين سكودا. كما تعرفوا كما قلت لكم توا سكودا تابع الجروب فولكس فاجن عندها الستيل نتاعها من برا من الداخل نلقاو لا دي ان فولكس فاجن دي زيليمون كومان نفس القطاع نفس الفلس مثلا نفس الفولون زادا ولا لي كونتور. اما البلونش دو بور هي خاصه بسكودا بالاكران هذا فوق منها عندنا زاد البارتي غري ليكرون تقول اون تابلت داخله في وسطو بيان انتيغري نفس البلونش دو بور مع السكالا ان تو نوفو ستيل عند سكودا 9.2 بوز بالفونكسيون سمارت لينك يعني ابل كار بلاي واندرويد اوتو. Alors technologie et espace home, les points forts de l'Alcamic, mais derrière technologie, full optionnette, compteur numérique 10.25 pouces, donc inerse boule col full col, tes awash en, tes attaches en ça, tu fais les écrans à 19.45 bzapt,
le cockpit virtuel, une instrumentation numérique loyée sera à Mazed à la clé intelligente, un démarrage sans clé. Sanes na group Volkswagen Maseat ou Volkswagen Jaouda Behaye Selfiost, ce camique passe vraiment des éléments. Mardoumine Mlier, une bonne qualité fait les matériaux, fait les plastiques moussés. Ou Karaba très bien optionné, fait une version style heavy, le toit panoramique. Il est méchi à la toule le Karaba au Kandakro et les Taboni qui jarabent le Scala et t'hal à la axe le Rada, le Teli de l'Qodem. Il y a un Skoda, donc vous avez de la fikra habum, qui est le camique, un espace aux jambes et une garde au toit, kharqin l'ada melteli. Kressi mezienin zeda blkmesh eda avec une surpiqûre orange, où les parties de fétrine ou ni à la Genève en Alcantara gris, y amlo un rappel, une partie heavy, il est mojou dans la planche de bois. Alors, بالنسبة للبواط عندنا une boîte automatique à 6 rapports. بالنسبة للموتوريزاسيون تاع الكاميك هي 1.6 4 cylindres اللي عنده 110 زويل. حاجة بها دونك اللي يحبوا لي موتوريزاسيون 4 cylindres. Camique est d'Algid Manjoudine, trois finitions en boîte automatique ou la manuelle, finition active, style et ambition. L'homme Jarab n'a la finition style, il y a un acteur optionnel. Soumaïd n'a pas 47 millions de 200 000 ou 80 dinars disponibles en précommande. Une voiture très bien optionnée, même en entrée de gamme. Ramon Marroquet, Brassiette, les Skoda, Manjoudine, Fimodena, Vafi, Wosto, confort. Et un design simple MHB pour ce nouveau SUV urbain, car il est garanti qu'il est assis. Un SUV urbain, donc, on a une position de conduite à aller à Tchoufoumli, à Kayes. Avec le grand pare-brise, Podemna, et beaucoup de surface vitrée, le toit panoramique est clair. On a souvent ce camique avec une bonne direction et une bonne tenue. Un look de baroudeur Z avec les barres de toit et les éléments en plastique gris, les Dairin Belka. تابو زاد انتم تكتشفوا منكم ليه موجود في لي شوروم سكودا النقل اوتوموبيل في حلق الويد وزاد في لي زاجونس اوفيسيال متاع غرانبيليا وسفيقس. بور بلوس دافورماسيون رونديفو على سيت سكودا.تي ان.